Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ nhiam mi nɛr malä dee wä ni diaal kɔn la liɛŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr banɛ liŋ kä Nuer Online TV ca lat ɣöö tëëkɛ ciek mi ca gatdä mi tekɛ run 2 kä rɔ̱diɛn ca jɛ käp ni ti kɔn la gal la ka mac. Kä ca lat ɣöö jɛn cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w ti dee gatdɛ dee jɛ kulɛ kamɛ. Jɛ la dan ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn kɛ thok Nuɛri go̱o̱r kɛ jɛ nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö dee kɛn mi lɛr rɔɔd dee kɛn a liŋ. Banɛ cu rɛy lɛr mi naan ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci ciek mi ca gatdɛ kɛp nɛy tin la gatdɛ kɛp kɛ buɔ̱m yio̱w ti cop kɛ ki̱n ti 25 ti la yio̱w South Sudanese pound, cɛ kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö ba gatdɛ ba jɛ luny nɛy tin ciɛ kɛp. Gatdɛ tëëkɛ run 2 kä rɔ̱diɛn, lo gat mi ŋut kɛ kuɛ. Ɛn ciek ɛmɔ cɔalɛ Emelda Sebit Lino. Jɛn jiɛn ɛ kä Liria wëë kä Lagambu, kä cuɛ rom kɛ wuni 3 kä cu wut ni tɔ̱tɔ̱ gat cu mac tet kädɛ kä cuɛ kɛ läŋ kɛ ɣöö ba gatdɛ mɛn te ni jɛn kɛ run 2 kä rɔ̱diɛn luɔcä. Cɛ ɣɔn ɣöö bɛ kɛ jiök ɣöö dee yɛn gatdä dee yɛn ɛ päl dee yɛn ɛ luɔcä wa ci wun jɛ nhɔk. Ɛn ciek jälɛ kɛ yio̱w ti ki̱n 25 kä bɛɛk naan jälɛ jɛ South Sudanese pound. Kä cuɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ cuɛ kɛ cu thöp kɛn diaal kä cu ma̱a̱c ɛ tɔ̱ jɛ luɔc gatdɛ mɛn da̱a̱n ci kɛn ɛ ka̱n. Riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Eastern Equatoria ce̱tkɛ mëë ca lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ɣöö rɛy wi̱i̱ ni̱n kɔn tin te kä South Sudan, ca lat ɣöö ca naath in kɔn tin la na gaatdɛ mac kä Liria ca kɛ nɛn. Ca nɛn wa jäl kɛn kɛ mec kɛ ɣöö kɛn la kɛn a bi gat bi kɛn a kɛp kä bi kɛn a naŋ bi kɛn ku lo̱k kɔak gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ɛn ciek ɛmɛ jiɛn jɛn jäl jɛn kä ruaadɛ. Mi jäl mɔ dee duɔ̱p cu rom kɛ wun 3 kɔn tɛm mi jiɛn wi̱i̱ gua̱a̱th mi tɔt. Cäŋ cu wee wi̱i̱ kä cu rom kɛ gaat cäŋ dɔ̱ŋ dhor tin thieekä kä ci kɛn ji̱ kɛn kam mi tɔt ɛmɔ, dee kɛn gat dee kɛn ka̱n dee kɛn ŋɔc. A jɛn ci ciek ɛmɛ cɔalɛ Emelda, ci kɛn gatdɛ mɛn da̱a̱n a tekɛ jɛ ci kɛn ɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Kä cuɛ kɛ cu läŋ cuɛ yo̱ ka̱m ki̱n ti 25. Kɛn ki̱n 25 ɛ tɔ̱ kɛ South Sudanese pound cu kɛn kɛ cu naŋ. Kɛn yio̱w ti kɔn wa jäl kɛ jɛ ɛn ciek ɛmɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi tekɛ jɛ. Wa cu kɛn cuɛ rɔ̱ bä cu kɛn cu nhɔk kɛn kɛn go̱r ɔ dɔ̱ŋ bi kɛn lɛ lo̱k kiɛ bi kɛn gat naŋ kɛ kɛn yio̱w tin kɔn ca ka̱mɛ. Cukɛ yio̱w naŋ kä cu kɛn gat ɛmɔ cu kɛn ɛ ka̱m man. Gat mi te ni jɛn kɛ run 2 kä rɔ̱diɛn. Nɛmɛ kɛ rik tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn tëëkɛ diaal ɛ jɛn kual go̱r kɛ jɛ dee naath tin kɔn ti la Unified Force dee kɛ lath lɛt kɛ ɣöö dee kɛn security kɛɛliw kiɛ ga̱ŋ rɛy wec kä South Sudan dee kɛn ɛ la̱t ɛ kɛn. Dee naath diaal in kɔn in tet kɛn kɛ mɛc tin cia dee ni dee kɛ kɛp tenikiɛn, dee mɛc diaal dee kɛp tenikiɛn kɛ ɣöö ɛ kumɛ dee la̱t ɔ. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn kɛl da̱a̱n ɛn pen ɣöö dɔ̱ŋ bi mal bɛ te rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ni ciaŋ gua̱thni diaal naŋ kɛ gaat kɛ buɔ̱m ɛ nɛy ɛ naath ti tetdiɛn kɛ mɛc ku kɛn ɛ lɛ lɛl ɛ lo̱o̱ mi gɔaa kɛ ɣöö ram ti tet ɛ mac ni ciaŋ la ram mi thil duɔ̱ɔ̱r la jaak dhɔlɛ. Nɛmɛ ɛ ji̱ riɛk da̱a̱n ci rɔ la̱a̱t cɛ yio̱w ti ki̱n 25 cɛ kɛ yuɔr piny cɛ kɛ ka̱m nɛy tin kɔn tin ci gatdɛ ci kɛn ɛ dee naŋ kɛ buɔ̱m, cu tëë gat cu kɛn inɔnɔ. A ji̱ lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n bi nyuan ɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ nhɔk kɔn ɔ dee lɛri dee kɛn ɔ gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.